Mulut tenget kalangan dini, busang. Begitu iraga di Bali niki, nah, kalau unik, Bang. Saya akan pegang pembicaraanmu, saya tidak akan nunas nanti. Ci kan sing nunas, cang kan sing digiannya. Ini ci ngidang malih, sambil ngidang berpikir. Sing ada, kucit apa pesu? Ini sampi apa kucit sebenarnya? Ini itu peragaan iya, kan dia. Masalah apa ini? Ini ci coba. Ini. Ih, kamu mesra di sana ya, bubuk-bubuk gitu ya. Yes. Les pokoknya. Ngoyong, ben les sabuk aja. Mana beben pok kan? Wih, hebat, suksma semeton titiang saking yang luar biasa. Mulut tenget kalangan dini, busang. Tawangnya nyamané pesu. Ayo, nah, kamu nak, nah, saudara, bang, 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 bang. Ya paling ya. Engké. Ada masalah apa? Sing coba ngoto biasa. Nah. Mana, bang, bang, bang? Mana? Mana, bang? Oh. Karena ada bangké busang. Deh. Mana, bang, bang, bang? Wih, itu maro bersih san cicingé dah. Lungan jeneng cicingé, kén lu jeneng iseng apa? Sing dadi nak cicing pinaka Sang Hyang Taksu, maka nunas ring semeton Bali, jangan suka makan daging anjing karena kita sudah mulai kehilangan bentuk kasih sayang. Cicing Cicing to nak Sang Hyang Taksu seken Sang Darma Wangsa kesuargan cicing ada. Pengumedian Sang Hyang Scooby-Doo. Makanya cicing to buron paling paek kén jelema. Jelema biasa ngubuh lelipi sing bani pules ada lelipi bisa amah. Jelema ngubuh miong sing bani pules jak miong bisa asma. Jelema ngubuh kedis sing bani pules jak kedis. Kecuali kedis raga biasa pulesina kén kurenan. Yén ngubuh cicing biasa. Pules jak cicing biasa, adan cicing patuh kén adan jelema, adan jelemané I Sengap, adan cicingé I Devi. Maka itu iraga di Bali niki, nah, kalau unik, maka bersyukurlah kita menjadi orang Bali dengan peninggalan budaya yang luar biasa. Pura Pengastulan, luwih san purané. Makanya zaman jani nak ngaé pura, mara bisa ngaé pura, batu selem, ngaé pura macitak barak, leluhur kéné hébat ngaé pura. Ya, itu sing ngidang nempuh. Makanya niki wau tenget galangané. Galuh kan bisa kelés gelungané malu. Terpeleset secara tiba-tiba. Nih, ampunang ini ngerekam di 12, do anggona TikTok nih, jadi olas aja anak biasa gitu. Neng, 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 tek, tek, tek. Ulung gelungan. Nah, yang masalah kulo itu silakan lah. Nah, yang satu warga aja kulo gitu. Ngomongan di Bali, nah, kalau di Kejemen dia bisa aja cupak jani Calonarang ben mani lengkap aduh. Tuh, kocokan ada. Lengkap nih. Ngomongan gumi Bedulu, Bedulu. Ngomongan luang tebeng, ngomongan ulu betén, ngomongan pertiwi kelawan yang akasa. Berbicara tentang siklus kehidupan alam semesta. Ini yang harus kita jaga bersama-sama. Iraga pesenina kén anak tua pidan, ya, yén kéné mula dapetang né tamiang da ubah-ubah buin, pang sing iraga kehilangan bentuk, pang sing iraga kehilangan jati diri. Ada yang jujur, anggon kendel pang empat, bung ayah di kiri wantirane acara LPD, tumben man muspo di pura. Puran tiang jumah nak cenik-cenik. Betarane mekisekan. Dan iki purane gede-gede, luar biasa. Itu Aji Bendesa duene dong. Bendesa merangkap kelian pura, merangkap DPR. Kayaknya mangku. Merangkap jabatan, tapi yang paling ikhlas tugasnya ngayah. Ini kewak. Zaman jani ragane ya sing ikhlas hidupe. Dadi mangku, nanti pang selamat kedidian. Jadi, dadi mangku pang selamat gen bakat. Nah, len pang sing bakat selamat, iraga kan lagi selamat senadi tuh. Makanya nak kewa ya ngomongang iraga hidup di Bali harus ikhlas, harus seken, harus jujur, dan harus saja untuk menjaga Bali. Kono. Uling di Jekaden ngaturang ayah Calonarang. Suku Tegalalang. Saya nepuk unying bingung busan. Nggih, nggih, Pak. Tegalalang, Pak. Oh, nggih. Nggih, pun uning dia. Mekelo sing tepuk no, maka ben benyang mriki malih nggih. 12 sami penonton sami benyang mriki ajak beresik. Nak pangunyung lah tugas to, maka tiang niki dak ngajak nyama pang ada ajak mekengan. Uli dunian bo watangan bo ngantre nganti watangan. Konen ngereh watangan beteko ngantre, adi ngantre watangan nunggu BPJS. Ngijol aku ditompel, pel, pel, ku. Ring penabuh saking sanggar anu keten. Hah? Boleh, ya. Ya, oke, sabar. Ah, gua suka gaya lo, bro. Wah, misi ngeku. Nah, itu ku. Yen pun ngisi kleneng, ngisi dupa, maro ku. Nah, ya mangku India mangku kan lah. Ini enggak ngorto kayak gini nih. Pel, ku gede. Aduh. Ini keguluknya. Oh, bel. Dompel, dom, dabang, bon, kene bel. Apalang malu gendingané. Bagus. Lah, hati-hati ya. Nyak sing suud to. Tapi mani kéto to. Kenyel nyak tukang bungut ini. Kami laporkan dari Pura Pengastulan, telah terjadi keributan antara pengiring dan penabuh. Pemirsa, sudah terjadi pengeroyokan besar-besaran antara Sekaa Gong dan Tegallalang dengan Jero Mangku Tompel dan akan di-backup oleh Ferdy Sambo. Apa hubungannya? Ada hubungannya tuh. Kadén di sing layah bahasanya, eh. Nah, kreativitas ya. Kreativitas. Kita macam-macam, Ci. Yohana Gianyar, BMW luar biasa ngatur ngayah. Apa nih? Yé, ci sing nawang di Gianyar atau Yohana bersatu, BMW bersatu. Kadén ci mobil ké BMW kadén ci, eh. Macam-macam, Ci. Oh. Nih ada nih celuluk prematur keluar sebelum saat. Mau sing wortel, men. Swastiastu ketinjak mana ya? BMW. BMW. Bungut menawan, wow. Dia ci macam-macam nih BMW, Yohano Gianyar. Oh, nih sebetulnya Gus Wirato nih kumis-kumis ini nih. Gus Wirato ané aja tuh. Makanya dini hebat ngomong inget. Duit nak mesti. Wah, tuh, betapa ngene nuang. Apa masalah ke? Begitu arah kona kena. Nah, nu umur dia nu panjang nah gitu arah kona. Do nyi misi menggantung diri. Mai kepupungan nak cenik gitu anjing. Terbangun dari mimpi yang dalam tuh. Ci demen narang tuh. Kenapa kayak nge sirap ben Gek sirap cara lelawah, menggantung di tiangnya. Oh, ya malu nu ngentenang bayu. Sudah sehat. Kene lah kan, mara bangun nepuk rejuna. Kebungut rejuna. Bungut. Makanya ini hebat. Sudah, sudah normal, sudah. Ya, coba pipis dulu, pipis. Jangan ngantuk ya. Ngantuk kamu? Dah ya, jangan nak gantung dirimu di tiang itu. Jangan disangkitkan bongnya itu nanti. Kayak nggak ada yang punya kamu segitu ya. Ini pecalang renguang ya bos nih. Memangnya pecalang ngonceng renguang sirap. Ini pecalang lah. Siteng. Tuh, Pak. Demen. Nemu pecalang gedé-gedé kéné demen. Angkala dini, yan bo ngomeng, ngomeng. Ngomeng. Bungut nyauh ngorta. Ngom. Bungut sela kudu. Nah, bungut ya orang di lek, orang di bungut ya. Sing kéngkén. Ayo ngomong-ngomong, gumi Bedulu nyén sing nawang gumi Bedulu. Beda ulu. Beda ulu, tempat beda kerajaan antara terbesar di Bali. Ni badan gumi beda ulu. Beda antara punyan ajak buah. Punyan biu, buah nyok. Betul. Tidak ada sulur gitu tuh. Ini mula seken gumi beda ulu. Kéngkén caran kloning itu. Ini malah gaé tuh. Mirip ditu masekolah ada biu mabuah nyuh. Eh? Di warung ada, di muka warung jangan. Masa? Biu misi, nyuh misi. Apa dah? Sang Rai. Bungut, bo. Angkala dini ngomong kerajaan besar, dah awak ke baju ngomong dini. Nyén sing nawang gumi beda ulu, angkala dini gumi keramat. Banyak situs-situs mara macelep ke pura dini pura anu nih. Pengasulan. Pura pengasulan pura dalem au. Eh, pura désa. Tuh, ya, Pak. Dia nggak sebenarnya orang pura désa kalau nggak yang pura-pura belog gitu. Padahal sebenarnya nak mula belog sebenarnya. Au. Maka dini di pura désa, angkala ada macam-macam, nyén sing nawang pura désa. Déwa Ratu dengan megahnya begitu gapura, di muka misi tampol céléng. Wah, bawi, bawi seneng. Lah, di pura gedé kéné di Tabanan. Hah? Lah, liu. Liu cari Tabanan liu Batu Kau, Tambo Waras. Batu Kau teh kayangan jagat. Mana ada kayak pura désa ci moné gedé nih. Kéngkénangé pura désa moné, bu désa cang sing ada moné nih kan. Sing telah aku mencari di pura ci lengah ci. Désa, désa cuma dua ngara. Ajak telulas mati papat kan udah nih dah. Lu gedé gayu. Makanya kita dini ngomong makanya cang luar biasa, demen cang ngigel main, ah. Demen bayar dong. Nih. Deci mempermalukan cang di depan BMW dan ané teman-teman Yohano Gianyar, nah. Cang sebagai orang Gianyar, kadén ci main ngitungan bis. Binyep sesari ke tunas. Yén cang dadi nak Gianyar, apa pin merasa dadi seniman Gianyar, juari, sing nunas sesari di pura. Yé. Saya akan pegang pembicaraanmu, saya tidak akan nunas nanti. Tak ci kan sing nunas, cang kan sing di Gianyar. Jadi itu dia pengen. Biasa dong. Ngerti lah itu. Ini ngadi keliu breng-breng saput cang tuh. Dek ketua bo, anggala nak luar biasa, Calonarang, asal bo Calonarang, gumi Gianyar, aba buin dini di Bedahulu luar biasa, Bedulu. Busan watangan kan uling di Bitra. Uling Bitra, oh. Watang dija tingalin watang idar-idar pang telu ada bo. Karena sing ketemu dong, Mas. Sing keket, nu masih jeng. Masalahnya ané mati itu sing nganggon Google Map ya. Maksudnya kan apa Google Map mati. Makanya kéto nak dini, nak di Gianyar kéto nak kesenian ada wangi, anggala cang inguh, baru ngap. Mungkin. Apa cang di jalané dajan di perempatan yang ngalih ke ini tuh. Apa Dalem Pura Samuan Tiga tuh. Dalem Pura ya? Oh, nemu nak cenik melalung, ada gan puan. Gan puan semengan tuh cang liwat kemo kono mau belanja di peken tuh. Nyén belanja kono. Kono apa sih? Cang, cang. Cang, cang mau berbelanja. Terus masalahnya sama gue apa? Hah, gua apa itu? Saya ngerti, cang. Coba di peken nih, cang mau belanja. Pas peken cang belanja, ditu di bucun peken ada nak cenik melalung. Iseng cang menakon, "Gus, nang udiang, Gus, melalung, Gus?" Takonin sih. Oh, kéto. "Oh, Pak, tiang sing ngelah baju, Pak. Celana tiang sing ngelah," karena pedalem cang. Bang cang idih pis. Kudu 50 tali bang cang idih pis. 50. Eh, bang idih pis 50 tali. Mau mulih baju beli jak celana. Oh, nggih, nggih, Pak. Kéto. Nyuk belanja cang, Yésus cang belanja. Bin ada nak melalung. Ané cenik itu. Sing, ibu-ibu. Ibu-ibu. Ibu-ibu melalung dini. Iseng cang takon, "Bu, nak kéngkén Ibu melalung, Bu?" "Pak, ampura, Pak, tiang sing ngelah baju jak celana." Bang, idih pis. Hah? Satak, Bang. Apa satak iki? Sama. Sing. 500. Sing. Kuda. Bang, itu 10 tali. Iya, 10 tali. Uyut, yo. Pak, adi 10 tali tiang bang idih pis, yo. Mara panak tiang melalung, 50 bang idih pis. Jani tiang melalung, bang 10 tali. Kudiang tiang beli baju, Pak. Eh, Bu, Bu, lengeh-lengeh. Nyén orang pis 10 tali dah anggon beli baju. Menang apa? Menang kéné nih. Nih anggon beli penguris ada bulun, Bu, bat saja. Itu melalung aing gembrong nih. Kemudian iya bang pis 10 tali. Nih, Bang. Cang, Bang. Ini gitu. Cang yang nguris. Pak langsung mepetik itu. Makanya gitu, nak gumi, sing gumi. Iya, iya. Adalah ada awang-awang. Busana nak melalung main. Iya. Liwat bin celep. Wih, cicing. Lalu ya, awak ke banci omong nah. Cicing ni kadang ci jelék tu. Angkala rikalan mayadnya sing dadi cing awak-awak ni cicing. Nyén ada cicing itu. Nyén. Yén mungguh ni madan di Adi Parwa, di Adi bener bawa Adi Parwa. Mungguh ni anu nyén ada cicing tu penitisan Sang Hyang Sarameya tu. Sarameya. Sarameya, angkala sing dadi nang awak-awak nyén. Apa cicing? Luwung cicing? Iya, cicing tu nyén ada ci nuntun Sang Dharma Wangsa ni madan ke gunung eh. Kena tidak itu? Iya, nyén tu. Sang Dharma Wangsa. Sang Dharma Wangsa di wayang ni. Manggo mik cai. No. Mik, mik. Huh? Ngene. Huh? Pandai kita nih. Dawak pada di mangkun. Nu, nu, nu mik. No. Mik gini. Jangan nih. Oh, ini baru luung. Atos doji doanya. Oh. Oh, bu keras nih. Cik. Ah, atos. Mik mulu kata sebele aman sih. Apa maksud tadi coba? Cing, sing ngerti. Makanya gitu. Sing dadi nganu cicing, cicing kan Sang Dharma Wangsa nuntun. Jadi cicing itu polos. Iya, cicing itu paling setia ya, dija sing ngalih kegunaan cicing. Ya cicing, si pedih, si jaja, kablak. Hei, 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 dia bingung ke sila apa badai sih. Makanya kutang kurang cicing juang. Jadi kurang kau dari utang yo. Ini kurangnya bakal Tanjung Ci mulai di cicing itu Tanjung Ci. Bin teko. Wih, nyén aja, gitu. Cicing itu, Bang. Ah, apa kamu ini nanti dia ngelecot itu calonnya panjang tuh, kopler nanti. Sing, nyuang sangih cicingé malu. Benyangi jelema bes ruwet di anggala keto cicing sing dadi ngawang-ngawang. Sing dadi. Iya, cicing dah anggala naraga harus ngajian sama cicing. Cicing. Iya, cicing. Ci nawang kéngkén cicing eh. Awang cicing. Kéngkén. Cicing apa? Iya, nama caru anggala orang caru cicing bang bungkem. Cén dia di bong kadal bang bungkem. Kenapa cicing bang bungkem? Tadi gitu. Pang nyak somya kalau nih. Maksud ci kéngkén? Asal bang bungkem ya. Oh gitu. Caru paling gede jadi di dunia ini bukan caru cicing bang bungkem lagi. Mana, Bo? Cicing siap, ah, caru siap. Tadi caru siap, orang caru siap, betul cicing eh. Yén siap tuh nak sing tadi siap sembarangan. Apa? Siap kelau sing. Apa? Siap biing sing, sing. Apa putih? Wangkas. Wangkas ya? Wangkas. Sing dadi ngalih siap wangkas, sing dadi ngalih wangkas di Badung, di Gianyar sing nganggo. Mana, Jo? Negara. Negara? Wangkas Negara, anggon caru gede tuh. Itu uang kas negara dari yang. Bisa. Makanya gitu nang orang cuma cicing. Makanya cara cicing di apa memunyi cicingnya? Dijo. Iya, ya cicing ada memunyi, ya cicing pilihan itu nak ngubuh cicing kacangan, oh boy. Makanya jadi gumi mau badeng, ah. Cicing ni jani ngoyong di kamare, ning ngelah ngoyong di sisi. Cicing ni jani mau ati, ning ngelah ngamah begerang. Tuni jani bypass kalau meken ke sanut nepuk juga ada nak ngandeng cicing, aja ngandeng panakne, panakne di belakang, cicing di muka, cicing mau baju, panakne sing. Coba pikir dong. Mau badeng gumi. Sing mau badeng, tetap biasa. Cicing adane Nancy, panakne adane Blotong. Oh, cul-cul timpa jangan cicing adane Virgo. Man? Ning ngelah tompel adane. Sing ada len gento adane. Sing cang bengong nepuk cicing di jumah Virgo, jak Virgo adane. Cijak tompel, nanang si sotring. Memen si nyampeng. Cicing si Virgo. Eh, kita mana? Biar kita orang lama aja dan caca sayang ya Ramo, jadi sayang ya Ramo. Lamun cien. Cien sayang Rama cien. Dia tidak sayang ya Ramo. Ramo. Yang sayang Ramo biar Rama coba dua umur 70 tahun kuat hidup. Karena apa sayang ya Ramo perhatian bang Jang. Tiap hari tanya aja nang, nanang mau benar, dia aja nasi dah gitu tanya Ramo. Si dia gitu. Nanang aja gitu aja nang makan saut sing. Ini sing saut. Mau dirong telu ya. Cing, bangka udah gue ngutang sih. Kemudian sing ngutang bebangke, botang pangonya. Lu meme yang cina tanyen. Meme yang bos saya tanyen jam. Beri suara. Makan me, ajang me, di sini nyam saut. Tadi kita di. Agak bongo lah. Makanya renguang Ramo ada wajib. Yen lagu beng renguang Ramo kena mati ben wang setiban bayu ben seket tiban bayu mati. Oh, buang mati ya. Yen. Ikono. Bisa kepekan kon ikono. Maunya mati tidak jadi. Oh, okane. Sing okane mene nih. Sini mau saya tidak ngomong ini. Mungkin ada yang mau ngontrol. Oh, oh iya. Mungkin. Dek, kamu kenapa? Hah? Kamu pingin bubuk? Sini lah. Sini. Jangan takut, lemo ini. Do, do, ci pak, bejenang ci bejelek, terus selekutuh lah bungut ci. Hah? Orang terus selekutuh bungut ci do, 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 bapak, be. Sing kian, nak jeneng jelek, kadang jeneng jelek jadi. Nak jadi yang penting ngelah gaé, ngelah pis. Jadi bu ngelah gaé, ngelah pis, nak lian kadang jinu cara bidan, cara cinta, tai kucing rasa coklat. Jadi banama cinta aja. Jadi nu sing mikir ngelah gaé, yang penting ngelah pis, biar sing ngelah gaé. Hah? Sing ngelah gaé gini juga pis lima lengah jadi gaé alih. Bu gaé alih di jalané liu juga gaé nyampat di jalan liu juga ngelah gaé nak mang pis ya ada. Oh gitu. Pis alih. Oh pis alih. Oh, makanya jadi jero timpal cang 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 kan bawa maan gitu timpalé jadi begenep muka toko. Luwung doyan muka toko, luwung usaha dan ada wajib. Uling jumah cang apa pindah banjar jadi. Iya ya. Di Gerobokan. Tadi bisa ke Gerobokan nih. Polisi ngejuk. Kemudian nak buka toko, ngejuk lima lengah tu. Jam 12.30 toko nak buka. Linggis sangon. Tokonya nih. Toko pisaga nih. Pemaling doyan. Jangan ngugannya orang maling cuma. Enggak lah nih. Orang maling sampi, padahal sing ada maling sampi cang nyemak tali nih kan sampi ini nutup. Ini Kapolsek cang cuma, Pak Sengap, kamu dibilang mencuri sapi sama Pak Gede Panglus itu. Nggak ada, Pak. Saya hanya ngambil talinya saja, talinya membat di muka rumah cang. Nyemak cang duduk cang. Gitu apa? Ya, cang takon kenci, cang nyemak talinya, maling sampi apa maling tali itu? Jadi nyemak tali itu nepuk si sampi apa sing? Sing. Berarti sing. Makanya jemak cang tali karena lantang tali ini ternyata sampinya teka nutup. Yen yo ngerti sampinya bener kan kelesen tali ini. Kelek-kelek tutup cang. Bener munyi kita yang cang mirip dadi sampi tetuni bungut ci bejen catai. Tetap pasal jaban sih. Ada cicang belok kita ada coba pikir gitu. Kemudian bungut cang yang catai. Ih, nak sampi, nak sampi, nak sing lautan, nak dua ya Dwi, Dwi Permana. Ane ngorang sampi sing lautan nyen. Ih, dijane sing ndang malih, anu, sampi ndang berpikir. Sing ada, nih, kucit apa besu? Ini sampi apa kucit sebenarnya? Ini kucit besu. Enggak, enggak. Itu perasaan yang kan jadi masalah apa ini? Ini ci coba, ci coba hitungan. Hitungan coba. Dija dong lo, ya ini ada tepuk tali gitu. Ada talin sampi cuma membat, jemak cang duduk cang, apa cang mulih sampi ini nutup, jen pelih sebenarnya sampi ini pelih apa cang? Nah, mana tali sampi apa tali plastik? Tali plastik magiling. Oh. Neked di sampi. Oh, berarti sampi yang ngelah tali ya? Sing tawang sampi nah takonin mau. Oh, ini nyemak sampi nyén. Tang harus nyemak sampi dan nyemak tali. Tali nyemak ci. Nyemak tali. Ikut aja sampi ya. Tutup aja sampi ya. Misi ikut sampi apa sih? Misi. Misi ikut pantas. Tadi gitu. Man, kau lagi saya? Cing, kita masih ngomong nih. Man, tali sampi, tali nih. Saya tali sampi, tali plastik. Tali plastik ternyata. Benar tali plastik. Misi sampi. Sedang tali plastik ya, nutup sampi ya. Sampi ya. Hau? Hah? Main kan? Apa masalah nih? Iya, pakai tangkap ke polisi karena iya nyemak tali nih. Sampi nutup, iya maling sampi orang oh. Ci orang maling sampi, yang orang. Nah, apa lu? Polisi ya. Polisi nih takon aja belum lagi. Udah, ada lagi ya dua sama. Wah, kita boleh maling sampi apa sih? Udah cinyut. Oh, itu nih, iya protes pada cang ngotang, cang alih pak polisi, kerugane cang tangkep polisi masih di Cang, iya karena iya nyatuang lo. Iya, masa dua aja ya. Hau? Iya, tangkapnya polisi ya. Hau? Ini gimana sampi? Hau? Sampi lupa sih ya. Hau? Nah, kemudian mana? Kemudian mau saya ada solusi hidup dia. Kerugane cang liu bang munyi ya iya. Ya, ya. Yang nyebrang di bypass lebih begitu tangkap ya pak polisi. Begitu kan sombong orang bener-bener ya pak polisi, cang peliang aja ya. Inggih. Dua aja, Ci. Nyebrang di Bapak ada di bypass gitu. Iya, bypass. Weh, nak main yoyo kan harus matangkap. Iya, nama yoyo tangkap belum boleh nggak sih? Iya, tangkap, Ci, kepala bungut deh, Ci. Bungut. Ada, Ci, bunyi ngempel lagi nih. Sing ada razia kan di bypass, razia sudah di mesandal, jadi harus mesepatu. Oh. Makanya cang ke pura pakaian mangku mesepatu Ciko. Iya, yang Ciko ke pura mesepatu. Cang mesepatu Ciko, pakaian mangku, mudeng mangku, mesepatu Ciko. Ah, apa dasar? Makanya karena itu Betara cang rocker aja mah. Wes, Betara rocker, apa Betara rocker? Nak gitu sih jadi mesandal di jalannya. Sing dadi mesandal. Jadi mesandal harus mesepatu. Sepatu tuh bocah. Tujuan itu orang kie. Nggih. Kenapa harus mesepatu? Kenapa? Karena di lagu ada sing bang mesandal. Sing solusi dong. Nggih. Sing ngomong budak pada polos. Ngajak ngoto ngajak ci percis ngoto ngajak siap boiler gitu. Iya, maksudnya. Mama jadi. Ini bisa ngoto ya siapa? Hebat. Cek, apa ada, ada? Iya, ada, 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 buayanya. Iya, ada, ada, ada. Iya, ada, ada, ada. Iya, ada, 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 nawang, ada, nawang. Udi sautan belih, yang sing sautan belih. Lihat munyi kumaha di bibir, iya, ada, ada. Angling Darmo. Aduh, mau Angling Darmo. Bisa ngobrol aja, siap boleh lah. Makanya nih, oh, cara Angling Darmo kena iya. Yang biasa ngoto ngajak cicing, ngajak siap, ngajak bebek, biasa. Iya, iya, iya. Ih, iraga nak hidup di Bali tuh pang harus biasa ngoto. Nak Bali tuh jadi buburon. Kadi rasa kayu aja ngoto. Apa Dija dengan ngoto aja kayu, awak aja ngomong. Tumpek pangarah. Inggih. Kaki-kaki, tiang mapangarah, bis lelem manggalungan, mabuanah, apa nged-nged kayu aja ngoto. Keto nak Bali menghargai semua. Mi jadi cengki ngomong. Ye ngurah-ngurah. Ngurah. Sombong sih. Cicing cang rahde adane. Sombong. Ah, cicing ci rahde, dadi sengat. Ye, yen jumah cang beburon ane moton. Hah? Celeng kada rasa rara tetep tuh karena mengagungkan ciptaan Tuhan, bukan ngurah dalam konteks manusia, tapi mengagungkan ciptaan Tuhan, memposisikan dia memiliki derajat yang lebih tinggi dari manusia. Eh, yen kene satuane sebenarnya ci sok asane engke ci kene nepuk Betara asane. Jani buron aja ci ngoto mani dede mani Betara apa aja ci ngoto? Ci, ci ngoto Betara. Saya ada, itu ci bobok dari limo nih. Belajar menjadi limo, kudu umur jadi jakso aja di nawang Betara. Saya ada nang kita nepuk Betara. Ci nepuk Betara. Sing. Suud di mangku. Udah aja orang ci suud di mangku. Saya ada nang kita nepuk Betara. Menibi apa kayak jadi pura dalem tuh? Jangan larang. Tuh, kemudian si negak beten. Ih, negak beten karena ada masalah. Apa masalah? Kene pada nunas ida dane sang sami mangda melinggih santukan ida betak, ida, au. Tepuk ci ida medal. Betara tuh. Sing tepuk ci, jangan sing tepuk aja dia. Ini pura dalem, Bang. Tepuk sing ya. Ada sih. Yang pulas gimana? Tidak nepuk Betara. Engke carane. Ada ke bebalang. Bebalang ke bebalang. Tuh, tuh, nak kremasi tuh. Tadi kamu oleh Betara? Pang tepuk ya Betarane. Jeneng ae, gen sing solusi. Dirasa di Bali nak nepuk Betara tapi dalam bentuk personifikasi do. Sing Betara dalam artian Betara uling swargan tedun. Maka di Bali tuh kayu orahanga kaki. Kayu orahanga nini, kaki, kaki, nini dija, tiang mapangarah, kayu orahanga kaki. Oh gitu? Ya, cicing orahanga rarah, jadi sangé tuh. Rah, sing dadi ngoléh, makanya nak déwa bojog itu. Nah, kéné nyén Rah, ajak dua Rah, majalan yén suba, yén suba, Rah, sing kuat dadi jelema atau dadi bojog, silakan Rah, bo ajak dua ngelahang. Nah, kemari Rah. Apa lagi? Apa lagi? Dia bojog. Ada buah bahasa bojog itu. Dija cuman bahasa. Apa? Benar apa? Ya, bojog. Apa? Asma. Oh, iya. Mbaki, mbaki nyato né, tiga lemo mandi. Iya saja. Semeton BMW megamel. BMW apa? BMW itu, BMW Badan Majelis. Walah. Apa BMW? Oh, oh. Ah, besik-besik ngorta, jangan barung aja ke ngorta. Nah. Brahma Manu Wisesa. Nah, Brahma Manu Wisesa. Brahma Manu. Artinya manusia keturunan Betara Brahma yang memiliki kekuatan dan kemampuan super dahsyat. Woi. Seperti Power Rangers. Mula bungut ci cocok ci dadi influencer. Apa? Mula tukang influencer, nah, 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 apa bagi? Nah, nah, nah. Apa raya? Apa raya? Paman, jangan usah. Titiang nunas ring Segegong. Para Brahma, Betara Brahma, Manu Wisesa. Brahma Manu Wisesa. Ih, kamu mesra di sana ya, bubuk-bubuk gitu ya. Yes. Aku juga pingin. Ci ngaé berani jumah, kéné apa komunitas madan BMW. Apa? Bungutmu wow. Coba ngaé masih BMW. Apa? Bebek merah warnanya. Aduh, bébék koné merah, bébék itu coklat, putih, selem. Sing ada barak ya. Nah, cik, cang, cik, cang. Oh, bébék sih barak. Apa ya? Bébék saya cuma selem kok. Apa? Bébék. Baru cik kembali. Apa, apa? Apa sih selem? Bébék. Bébék. Nah, nah, Jawa sing bisa ngorang bébék. Apa nih? Kenapa? Jawa, Mas, dijo, kacang beli bébék. Bébék. Yang selem bébék asli nang banyak putih kan. Mana Vaseline? Apa? Angon, angon kéné tuh, angon di keramik tuh. Ada porselen, ada. Vaseline sih sana, Pak. Apa? Nah, takon dagang kursi, takon mana? Nah, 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 nah. Nah. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Dia nih ngomong. Oh, oh, suruh. Ah, titiang nunas ring Segegong BMW. BMW. Nunas, mangda nih, tambah lagi. Brahma Manu Wisesa durus nabuh. Nggih. Sekana mengayah. Gumi Bedulu nak gumi seni. Pang bisa ci nanjak ngraga, pang bisa ci ngejangang awak. Bang dap-dapang cai sopir. Cara nyanyi. Dan kita bergoyang bersama-sama di sini dalam acara Calonarang yang ada di Bedulu. Hilangkan duka hati dalam Ramadan ini, kita akan bernyanyi bersama-sama di sini. Yo, kita akan lakukan, ayo bersama. Kita menari, kita bernyanyi, kita bersama. Sama siapa aku menari? Ayo. Sama siapa aku menang? Aku nggak tahu siapa diriku ini. Dari mana aku berasal? Aku tak tahu, aku ada di sini. Setelah aku cari, aku mencari sesari. Untuk hidupku ini, biar ada perawatan gigi. Hei. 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 Sombong dia. Mijil sira. Sang Bawi Sregi. Lumampah. Angoyot-oyot kadang. Uli samangkana medal Sang Hyang. Waduh. Sira niki. Kéngkén sih. Hei, saya baik-baik saja. Aduh, cuma gitu. Oh, bin buahnya langsung ajak ke rumah sakit tipes. Oh, ini cerita, bisa jawab dah. Apa? Oh, kelipas tuh. Oh, kelipas apa ini? Sing wong tipes, penyakit liu pesu jani. Penyakitnya? Gumi adané Kali Yuga. Saja. Cicing mesuang penyakit adané. Flu babi. Cicing rabies. Rabies, oh. Jani sampi mesuang penyakit PMK. Adané? PMK. PMK. Penyakit mulut dan kuku. I siap mesuang penyakit adané? Apa? I siap. Flu burung. Flu burung. Oh. Ada madan céléng mesuang penyakit adané? Flu babi. I kambing mesuang penyakit madan. Apa? Tapi, Penyakit ke komplek. Dikit dong. I kambing mesuang. Kéngkén. Munyiné kéngkén. Kéngkén. Pek. Tadi kita munyiné. Pek. Tadi kita, ha? Pek. Berat kambingnya. Oh, yang kambing mogok? Kambing mogok. Mbek. Mogok dong. Isi mbek. Dia bas berah kan? Dija kambing cicang meli bungut lagi. Bungut gén, nah cang sing ada bungut ni karena ukud ada cang. Ada cikuat, nah cang sing Kuat. Ukud. Ada cikuat. Ukud. Tapi cang sing meli. Tadi gitu. Bendan cingnya sate bang desa. Jadi wong kita sami. Mula otak ci ekonomis ya. Mula yén sing nawang gumi, gumi gerubug penyakit jadi rumah sakit semakin liu. Ngomong gitu. Inggih. Jam sepan-sepanan, panahan, wan, apa dah ni? Kejap-kejap jam 11 petang lagi. Kéngkén apa? Panas cang, eh. Kejap-kejap kéngkén. Hati-hati sama lihat tuh. Kejap, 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 kejap. Kebus sama kejap. Yé, yén panas kejap-kejap misi kebus tuh panas cik setiap badan dong. Lain ke rumah sakit. Gue pelai bang, ajak, yén pelai bang rumah sakit mati panas. Maksudnya ajak ke rumah sakit? Adi sing idang. Maju. Yé, ke puskesmas apa? Adi sing. Maju. Kok kayak gitu caranya? Ini, ini, ini. Kurangnya gue aja. Hah? Kok kayak gitu? Setengah kurang jadi. Pengen. Sabar, Pak, sabar, Pak, sabar, Pak. Pengen, lo. Udah, udah, usah, udah, usah. Oh, udah, tau. GPU, ngomong GPU. GPU nang cenik pas kebus, toh. Balsem, balsem. Balsem, komplit, Pak. Kenapa, ngomong? Anu, oh, hand body yang, oh. Buat kata kayak gini. Urut-urut, Pak, naik. Oh, urut-urut. Ada 15 menit, dah. Hah? Urut-urut. Luas ya, Pak, naik. Oh, nyang luas. Hah? Mana kita? Luas pula, saya. Hah? Ngoyong lu. Ngoyong, ini gelem nih. Panai. Mana nih ngurut, Maro? Mémé ini. Mana yang luar? Panai. Mana pula sih, nyén? Dah. Ngoyong lu. Ané ngurut, nyén. Mémé ini. Begitu ané gelem. Panai. Ané ngeluah. Panai. Ané pules, nyén. Dah. Nyén malu. Né panak ciné, Cén. Wayan. Wayan, nyén. Nyén bongol. Pas pada kita bangun ya, yang jelas, langsungnya kejar-kejar. Urut aja mana? Terus, kata. Nak sing dadi ngawang-ngawang, ngawang. Gumi, jani gumi, bunga. Gumi grubug ke sing dadi makanan tangan liburan kena. Ci sing nawang, ci. Dadi nyelimuran kena, tapi deng sap kén tugas. Tapi kejar. Raga tugas dadi panjak dini madan di gumi. Lemah tulis. Lemah tulis. Nyaga buka gumi jani liak masliuran nyama telah mati. Tetinggal ci kéngkén nyama garap dunian. Telah mati nyama. Besik seka besik mati. Jani, lan. Raga majaga-jaga. Kéwala pang sing jejeh ati majaga-jaga magending-gending. Magending. Nah. Ci udah. Magending. Gending. Gending apa ci bisa? Gending apa bisa? Gending éngkén. Ané gending éngkén lagi ci. Gending barat. Gending Indonesia. Lagu barat bisa ci? Oh. Lagu barat to pelajaran cang. Cang uling cenik biasa. Éngkén. Bahasa Inggris to makanan sehari-hari. Bahasa Inggris. Iya. Film wah itu Snake Legend to biasa Bali cang uling cenik. Apa, apa, apa? Film apa to? Ular putih to. White Snake Legend. Wah itu Snake Legend. No. Cang nepukin film di CTV to, Lembaga Sensor Film menyatakan film Wahita Snake Legend. Eh, tulisné Wahita Snake Legend, bacané White Snake Legend. Yén kéto carané ci maca bahasa Inggris, bin mani ci ke McD, di McD ada es krim uluk-ulukan. Apa to? Es kone. Es kon. Lagu Jepang bisa. Lagu Jepang bisa aja bahasa Jepang saja. Eh, kan Jepang bisa, Jan. Bisa Jepang. Watashi wa Tombel Sa. Oh, watashi no tanjoubi wa juroku nanahachi. Hai. Oh, bisa. Bisa, bisa, Bang. Bisa. Coba perkenalkan diri. Ah, nah, konbanwa, minasama. Minasama, konbanwa. Konbanwa. Lengkong ben bawa. Sing seken nae. Oh. Nama saya Sokir. Oh, nama wa, watashi wa Sokir-san. Nama bapak saya Regug. Oh, oh, oh. Oh, kenapa wa, anu, Regug-san? Bapak saya tidak memotret. Apa to? Jepang, eh. Iya, Pak. Anu, anu. Oh, oh, anu. Gini, gini. Bisa? Bisa. Apa? Bapak saya tidak memotret. Tidak memotret apa? Ajinomoto. Adi Ajinomoto nih. Bapak saya tidak memotret. Bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak motret. Ajinomoto. Oh, ben mani melali ci ka pasih nah. Di pasih ada benak mokoh majemu, tawang ci bahasa Jepang nih. Apa? Kukira, kura, kura. Laut sebut. Tamu di depan kéné Gua Gajah tepuk cang tamu Jepang. Iya. Nandan Nmax kéné ngapain Nmax sret, nandan motor sret. Begitu. Bagaimana kok bisa didandan motornya? Wah, gini, suak. Hai. Eh, rajin bebahasa, mani yang jani, apa, restoran-restoran beliau buka jani. Ci daftar apa ke restoran, apa siapa ke hotel? Bu mana daftar? Apa mulai? Pariwisata. Apa? Pariwisata. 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 Bisa ulang pariwisata. Bisa aja bungut dia. Cang bu mendaftar pidan. Bisa. Di Ubud. Mana kan? Mesti menerima. Ayo saya nerima. Ngisi curiculum vitae. Be curiculum vitae, kurikulum vitae. Tulisannya kan? Curiculum vitae. Ngisi curiculum vitae. Mana apa boleh kan? Nama gitu. Apa jenenge? Ada yang bahasa Inggris, bahasa Bali nih ada. Ada bahasa Bali? Nama. Maksudnya? Sang apa tuh dasar nama? Eh, nama tuh bacanya ning, tapi patuh artinya nama. Wayan Agus Golden Sengap, S.Pd., MTR. S.Pd., MTR itu apa? Sepeda motor. Oh, sing detail. Sing detail berarti mesti Age. Age. Pasek Tulen. Tadi Pasek Tulen? Sing Bali Age. Iya. Age tuh umur. Umur. Boleh berarti berarti address. Apa jenenge? Oh, ar tidak dress ke pakaian, tidak berpakaian kah? Itu maksudnya. Celana panjang, sepatu pantopel. Iya. Address, alamat. Berarti beli cang betene B yang ngetang. Apa? Oh, seks. Apa jenenge? Dua kali waktu SMA. Ané ketara kan tuh, ané sing ketara liusan tuh. Eh, seks tadi ini jenis kelamin. Lah, apa buahnya? Male apa female? Male, kita maksudnya. Cang ngangon samsu sing male ngangon cang. Samsu ngangon cang. Bahasa Inggris luh muani male apa female? Male apa female? Male apa female? Male apa female? Mana? Eh, male apa? Male apa? Female. Mani kan man maling sapi, jit sampi itu ses. Nek bungut ngomong juga. Yén jit sampi sesep langsung bahasa Inggris tulen. Ingat. Ah, so, so, so. Oh. Makanya jadi menjaga-jaga, tapi pang liang-liang baru sambil menjaga, sambil meliang-liang. Ci gending apa tawang? Gending jaga tawang ci. Lancing lanyar pamulone nyanaka. dadi. Gitu. Lancing lanyar pamulané nyandhat gading. Lancing lanyar pamulané nyandhat gading. Ada, aduh, kasturi. Tayungané li bungut li. Isi sing bungut lingak. Sing itu. Oh. Lancing lanyar bungutnyané. Oh, padung. Nelu, nelu. Liu padung kéné. Nu di jeroan ada, dini ada masih. Padung. Padung nah liu, anu kreativitas liu. Dini liu meluk padung lah. Nih, mau jadi padung aja ngomong. Mara siap aja di ngomong. Payu aja di ngomong jadi padung. Jangan bisa gitu. Tuh lebihan disebut sampi. Baca, anu menengah tuh. Apa tulis? Apa tulis itu? Lancing lanyar. Lancing lanyar pamulané. Hah? Ci janger golok nih. Janger golok lagi tuh. Lah, apa? Adinya gitu. Adi, padung jadi bungut cili nih sini. Né, padung né. Oh, bayangan, bayangan. Ilusi dong. Oh, kurang semangat dong. Nah, kena ngeliat. Sadesak, begocak, priyowa, priuk, bebanget. Sadesak, begocak, priyowa, priyowa. CDD, sak, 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 CDD, sak, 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 CDD, sak, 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 CDD, sak, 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 CDD. Iya. Cak, cak, cak. Yap. G, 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 A, kedua kecil. Cak, cak, cak. G, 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 A, bok. Wah, cak, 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 G, G, A. Cak, cak, ini cak, cak, Ji. Ada. Ci, ci, ci. Jenenge cak, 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 G, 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 A. Cak, cak, G, G, H, apa, rau. Cak, cak, G, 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 H. Jadi yang oke, no. Oh, ini kan. Ada yang bungut sing orin, ya. Serdecak, begocak, priyowa, priyowa, serdecak. Bahasa apa tuh? Bahasa jelema, Cang, Bang. Becak anu kula gitu. Becak gitu nih. Serdecak, begocak, priyowa, priyowa, serdecak, begocak, priyowa, priyowa, serdecak, begocak, priyowa. Ini bengong, bengong ini. Sing gitu, serdecak. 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 Serdecak, begocak. Apa sih kawan? Serdecak, begocak. Serdecak. Serdecak. Apa? Bisa decak. Cak, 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 G, G, A. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cak, G, G, A. Cak, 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 cak. Cak, G, G, A. Serdecak, begocak, priyowa, priyowa. Cak, cak, begocak, priyowa, priyowa. Serdecak, begocak. Cak, cak, cak. Oh, tuh, Bu. Cak, cak, serdecak, serdecak, tuh, mama, itu becak, bungut ini. Serdecak, nyi, cacak, cang sing nawang, cang sing nawang. Banyak viralnya, ada perkosanya. pantes. Nih, pantes. Ojek bu ada ngeraba penumpang, jani pang kén bondrés ngeraba paha celuluk deh. Cek, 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 GGA. Cek, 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 GGA. Udah. Wah! Aduh, bener nih. Cak, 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 cangjep. Cak, cak. Apa, apa, apa? Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cak, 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 cangjep. Tuh, ulang. Cak, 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 cangjep. Cak, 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 cangjep. Tapi tadi nggak, ya? Mana iya ngolin di banyak ada. Celuluk, belum, Ci. Eh. Nyén, nyén. Nyén ada, nyén. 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 Bang, bisa gedé jani. Oh, mirip sih. Mecicik, cicak, lemong nih. Bang, bisa, ada. Nyén, nyén. Di ngoto biasa. Udah hijau. Peduli udah bungut boy. Iya. Lija? Ada dira, ada. Né celuluk sing matakon satu polon. Les, les. Dira. Beli nusuan kena. Beli BMW ya. Hei, uli ngijau. Orang apa? Ajak celuluk iki nafsu. Ci mula ngenah iki ci sing renguang kuren, eh. Oh, nak sih, kowe. Eh, ono kelih. Buat saya ini. Sik, sik. Memperbaiki keturunan. Eh, nyén, nyén. Nyén orang lu. Nyén adané. Adané, nyén adané. Iya. Nyawa nama sih wanya dan wae. Uli ja. Uli di ja. Uli di, uli siapa? Oh, uli di siapa dia? Nah, yén meju biasanya mah konceng. Eh, tunian iba dadi celuluk sing takonang malu. Dija umah nyén ngorin mai. Nyén ngorin mai. Ane ngorin wong mai. Nyén. Ibu Sumamang. Apa Ibu Sumamang? Oh, ini Sumamang lah sisi awan. Ngorin mai kalau mah tulis. Ada urusan apa? Kan minta no banyak ini, banyak utang. Bener banyak apa? Banyak apa, eh? Banyak lemah tulis, eh. Oh, gitu. Hah? Nyén, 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 ini raja di lemah tulis. Oh, rajanya kan. Iya. Prabu. Nah, Prabu, ha. Prabu Saromeo. Prabu Saromeo. Hei! Hei! Dah, awak ke mana? Awak apa, cuma? Né badadi liak ulah-ulah laku. Saja. Dot matiang gelemo sing nawang gelemo, dot ngalih gelemo sing nawang umah. Saja. Jadi sing nawang goban ané kal matiang, dong mai lagi dadi ngematiang jelema. Lagian badadi utus sing nawang tongos. Nah. Jadi kene nah. Nah. Waké dadi banyak lemah tulis sing ngum kirik kena bong mara tak dadi celuluk, eh. Cak, cak, cak. Cak, cak, cak. Pasal jadi. Nah, nah, jadi kalau mau celaka, geng, geng, bani ni. Né, anggon ané gedén, ha? Apa sebelah? Hei! Waké banyak di lemah tulis. Mula bedik sing kal makirik yan mula ngarepan tak mara tingkat dadi celuluk. Saja. Mirip nyai dadi badé tumpang 11, waké sing kirik. Nah. Yan mula kal madan ngilu nang gumi, waké sing kirik. Ini kada madan gumi lemah tulis. Sing, ya. Wah. Dong ngilu ngomong. Wah, saja. Yé. Dini waké lekad, dini mula kal belang. Jadi, oh. Jani ci dot nglawan cang. Jadi gini nah. Kéngkén, bani. Bani apa sih? Nih, nih, nih. Yan né biasa matiang ané madan utusan, kéwala tetep kema ngidih. Ngidih. Yén cai dot selamat malaib, yén sing kéto mati. Cacang, cacang. Cai pilih. Orang, orang. Né ané mara SD kelas 6. Apa tuh? Ada dua pilihan itu. Hah? Malaib. Apa mati? Pasang lain kan? Iya. Kéwala kéné. Setondén cai madan malaib, mapan waké suba ngalap ané madan don. Pang sing pocol ngaba doné, jeg mabadak. Hai. Belum nembung paman kan. Mapan pada main pada. Bang, bang, bang. Blak, blak, blak. Adi ada celuluk polos kéné, nah. Bang. Wah, wah, wah. Weh, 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 ada layang, ada layang. Léak ada uluk-uluk, Ustaz. Jadi kéné. Pasti sai manggo sing ngumbah. Apa, eh? Dakangan tuh. Dakang. Tuh, bunga jadi ajak sing ngusung. Jadi kéné, pang sing ngal ngasih, tangkil dadi Gusti Madé, mai berjalan. Saksana. Duduk ke badut, ino, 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 ino. Paling benci penabur. Iya. Kenapa? Waduh, pura pengastulan. Sing melepas. Ini bodi karang kematian. Lan tangkil jadi dané Gusti Patih. Oh iya, Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus-durus medal Palungguh Ratu niki titiang parekan mangku tiga sampun nyantos minangkadi kawéntenan sapamargan Gusti Patih.